Bindira ŋɔ daa naan ku bɔhi a na yili ŋɔ ka a ti deei yili ŋɔ gamda. O tum sheege tali ka bɛ yɛn yɛli o ŋun ʒiya kuhiri ŋmee ni o noli ka siya maa, bɔ ka a niŋ shɛm maa? Din biɛra halli ka ku tooi dɔni a puli ni ka di chɛ ka a ŋmee ni a maŋ maa, bɔ ka a yɛn niŋ? A ni yɛn niŋ binshɛɣu din nyɛ dini bee n-yiɣisi ka ti zaa? Eh? Yiɣisi ka ti zaa. Nyam sheeje. A ni nyɛ laɣ shɛli diri maa, a mali nyɛ di di. A ni kana ti nyɛ laɣ shɛli n-dira ka bilindi a maŋ gilindi yili ŋɔ maa, di be a yɛma. Di be a yɛma. To a yi bi mi ka ti lan no chiŋchiŋ saba jaakandi maa na nti ʒini ma ʒiini shɛli a ni ʒini ŋɔ n-yɛli ni a yɛn bɔhi ma mi n-nya ni tum a taali shɛli bee a ni tum ma taali shɛli ka n chɛ a taali paŋa. Dindali a ni ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa ŋɔ din gari lala di be kpanjɔɣu ni maa ni a kali a barika. Shiije yoli takahi diri fu. A ni daa kuna ti be viɛnyɛliŋga maa ka ti tabiri a ka galli maa, ti daa mi lahi namla zuliya yili ŋɔ. Ka a ti sɔŋ kɔŋkreti niŋ a puli ni yɛli ni a be n-dɔɣi bia ka bɔri tabbu, bɔ yaɣa la yɛn nyɛli? Yaɣa yɛn nyɛli? Hali a di zuɣusaa shee ni a ku lahi wum ti ni nyaɣisim yili ŋɔ ku mali ku wara. Zaŋm a naba kaman gari shiije ŋɔ. Yes. Wa alaikum salam. Kwenye Miro kuyera mma. Ati. Na. Oh, oh, Benipa. Areje. Apo toko. Ka jaɣa zala shɛli to di ŋmana nyɛm ka zuŋɔ wumsim maa yaɣaya to kumba Azuma. Azuma. Wula. Bole bole bole. N o zuɣu maa n suhu paligi zaa. Binshɛɣu muɣisiri o mi. Binshɛɣu muɣisiri o? Bɛ muɣisi? A ku nya o, a ni baŋdi binshɛɣu muɣisi o. Bɛ yi muɣisi o? N bi baŋ amaa ninsal a shiri kamani a zuɣu ni nya o shɛm maa n na ʒi nya o lala. Binshɛɣu muɣisi o maa? Dama o maŋmaŋ yɛla m-muɣisi o. Wula? A nya binshɛɣu? Amaa to ku chɛ biɛla o daamli yɛn larigimi. O daamli yɛn larigimi. Ka di nyɛla wula? Bɔ zuɣu? Ka di nyɛla o maŋmaŋ larigiri o bini. Nyama, o ni bɛ dooyili maa yaa, o ku tooi yi dan jilima, o ku tooi yi dan tuzo paɣa jilima. Ŋun maŋmaŋa ŋun yi ti a ti nya ka a mali ŋun tam duɣu Naawuni zuɣu ŋun suhu lu binshɛɣu ni, ka ŋun tam duɣu ni ŋun di ka bɛ paai li n-nya n-nyahi. Amaa ka o ku tam duɣu n-duɣi ti o yidan mini o yidan tuzɔpaɣa di ku niŋ daa. Ka tom biɛla maa, ŋuni m-mali dagɔra sambani ni. Ŋuni m-mali dagɔra sambani ni ka dagɔri yino o, dagɔra. A ni o ŋ-ŋɔ maa, a ni tooi mali suhudoo. So o maŋmaŋ yɛla m-muɣisiri o maa, ka chɛ bɔ m-muɣis o? A zo maa yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A ni mali yɛtɔɣa ka n yɛri maa. Ka ŋun yɛtɔɣa? Nyin bɔhi yɛtɔɣa ka bɛ kurigi yɛtɔɣa gbunni ti a, ka a naan lan bɔhi ma ni n zom a yɛtɔɣa ka n yɛri ma, ka ŋun yɛtɔɣa? A'a, ka di bi tooi maa bi deei li tabili. Tabili. N to zaŋ ma boli ʒiri ma ni, domi m mi yɛla. A bɔhi mi m mi tɔɣisi a di nyɛ shɛm, domi n yi bi tɔɣisi a naan yɛn ni ka m mali n zo ka a bɔhi di muɣisi ka m bi tɔɣisi. Oh! Yɛtɔɣa ni ŋmani soonsi maa. La biɛhigu ni ka o ʒiri bɛ. Naawuni zuɣu tuma ka n tɔɣisi a maa. To amaa ŋun diri ŋɔ ŋuna din na su ka daa o gba zaa chani ti lihiri o tabi yinsi bɛ dundɔna ni ka kanna ti liriti o yidaana. A nya a ni be shɛm boo? A nya a ni be shɛm boo? Ka a yi ni kul lirigi gaŋ ŋɔ maa yɛri daba ata ka m paɣiri pari ka di kuuri ŋɔ maa, tɛha bi mali a. Zuŋɔ daba ala ka m paɣiri liiga ŋɔ mali li yɛri maa. Naanzu a nyari life shɛli a ni be maa bee biɛhi shɛli a ni be maa naanzu din lee kuli bi taɣiri naanzu mani n-yɛn kuli lan yiŋa ka di naagi. A man guhili je. O nyin guhili je. To m ba M pun yɛla mi yaa, man pun yɛla mi. A zo din ka a nya ku bi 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 ka nyin din gari lala. A yɛli o. N jɛrila yɛlimaŋli, n jɛrila yɛlimaŋli. A bi yɛli ka nyini. Ka ti tooi ninni. Ka ti tooi ninni. Na piga nuu maa ka nya. Ti ni ti ma ka nyini maa bi shɛɣu kpe. Ni mali shili ni yi ka nyini. Amal! Amal! Nyini, wuya ka yɛla? N bɛ yaa mini namda tima ka n piri. Nyama, laa ka mini namda. Daddy, ka din ka a yi niŋ mili maa? Other one maa ka a yi niŋ mili. Zom nyama. N bi nyami. Ka n kpuɣi namda ta yaa mili. Ka bi mili. Nyama mili namda shɛm. Laa ka mini namda. Nyama. Daddy, ka din ka a yi niŋ a yi niŋ mili shɛli maa, m mili li sɔŋ. A pola tia. Naa nyɛla ŋun yɛn dihi ma vi. Bɔ shee nyɛ tali m-bala? Zuŋɔ daba ayi, a ku pima la karimbaani maa, to ku ʒiya maa ni shee je n-nya. Nyam shee je. So a lom ni n-di vi. Man vi yɛla, dini m-bɛra. Nyama niŋ shɛm boli ba Naawuni deei laa suhigu ka din sani. Nyama nyin puli ka din sani ka yaa mili. Nyama niŋ ka nambɔ niriba. A tum taali. Oo, a tum taali. Ka daa mini taali m-bala ka tum nili. A shɛla da. Mani n-na mini dini guba maa, di pa ni zaŋ suɣili zuɣu bin faliŋ ŋɔ. Amaraba. Ni wula m-bala ni baaji? Ni wula? Eh? A niŋla bo? A kuli na n kuna ya? N ti be duduli naa maa. Eh? N kuna ti be duduli ni. Ka daa saha shɛli kam ni kuli yɛra maa, di kpɛrila kpe ti yiri kpe bee? Eh? Di ti buɣisi ba. Ma nima pumpɔŋɔ bi lahi zɔri n gbali nima n ko n ʒimi ka o zaŋdi paɣaba maa kpɛri na. Amaa o bi zaŋ suu paai kukoli ni ni o yɛn kuwami bee o? Eh? O bi yɛli ni o yɛn kuwami bee o? Paɣaba ka o mali kpɛri na. Amaa n yi di daa yɛn be ka a ni be shɛm ŋɔ maa, n daa naan ku ʒini a ba yiŋa n-dɔɣ a. To zuŋɔ ka n yɛn yɛl a, a nya a ba, man daa mi yi tiŋkpan daa kuna m-paagi a ba mini paɣa di binduha zuɣu. N yɛn niŋ ba la laligim, n yɛrila n yɛn yila dundɔŋ ni. Eeh! Ka o naagi o ni bɔri o bukaata shɛli ka yina ka n gari kpe ka taali n-daa nyɛ li. A yi ti wum paɣa shee suɣulo ni takahi dibu n-sa ti di di daanfaani. A yi bi di takahi ka di tana, dahin shɛli n-kani. Ka a yɛn di di daanfaani amaa to di zuɣu yaa a ni yɛli ni a kuli maana kuli niŋmi ka a kam na n-puhi la ka lan zaŋ a nɛma labi. Eeh! Ka ni yɛli ka a lihiri ma ŋɔ? M ma n-labi yi dini. Yaɣa yina. N-labi a yidana maa yiŋa. M ka n ku kpuɣi baaji ŋɔ yina ka. Amaa m bi diɛmda m ma. A nyɛ m mani. Eh? Hali man kalinsi nyaaŋa di ti niŋ fo wɔɣili. Eh? N yɛli ni a yɛn yila duu maa yiŋa. N yɛli ni a yɛn yila duu maa yiŋa. Pirim o bɔri paɣaba zuɣu bee o laɣiri pagɔra zuɣu. N yɛda ti ku be di zuɣu. A yɛn baŋ ni nimmɔhi ka n yɛra maa. Nyin ti buɣisim lala ka a nya. Di zuɣu kul labimi nyam ka so bi wum so mi bi nya n zo shɛm. A'a, ka a kul labi yɛn deegi mi ʒili? Ai! A bee n-kpi, n-kpi wula? Naɣila Naawuni di pun yɛli ni a kpim lala. A labi ma? Ka daa lan shiri yɛn labi mi. Ka a yɛn bela kpe? Ni suɣulo maa ka ti zaa niŋ ti dɔɣi ŋɔ maa. Ti di daa yɛn dandi ti baaji nim gindi ŋɔ. Ti daa naan tooi ʒini ba leti ti dɔɣi ya. Eh? To chema. Nir ni tooi di suɣulo ka ti bi diri noli, naɣila a bi niŋ li paagi. Bɛ o chani. Ka bɔ shee je tali m-bala? Bɔ shee je tali? Labi tuma. Labi tuma. Bɔ shee je tali? Bolli yulibu n-tooi be tuma. Bolli yulibu n-tooi be tuma. A boli ma la yoli. A boli ma la yoli. Ka yuŋ paai ka a chɛ ma sɔŋ ka kana ti yuundi bolli. Lala chɛ ka n yɛl a ka a nya bol shɛli a ni yuunda ka wumdi nyaɣisim shɛli maa. Nyaɣisim shɛli din be n niŋgbuna ni di gari bol shɛli a ni yuundi maa. Din sani, tim bɔ ka a bɔra ni a yuli ka ku nya di niŋgbuna ni? Tim dini, Manchester vs Liverpool di bee niŋgbuna ni bee ka lala? Chelsea vs Man U ka di be niŋgbuna ni ka din sani? Din sani, Messi ni Ronaldo bɛ zaaha bɛ ŋmɛbu napɔŋ di bela niŋgbuna ni. Ka a ni zaŋ nimbihi shɛli n-kana ti yuuni koliba maa, bɔ chɛ ka a ku zaŋla a nimbihi maa n-zaŋ kpɛna gɔro zuɣu ka ti zaŋ li ŋme taba, ka zaŋ li kana ti yuundila koliba, ka daa boli ma la yoli. A boli ma la yoli bee ka lala? A yɛn boli shɛli ni yuuni maa, di sua ni ŋun yɛli bolli maa, di sua. A mi match shɛli ni yuuni maa, England ni ŋmɛri maa, England maa, di sua. Boli bɛ a ni, ma ni yuuni a yuuni a mi koliba, binshɛɣu ka a ni. Paari mutu maa tuma na. Ya paari mutu maa tuma na. Amunda. Shito. Bin kpiŋ. Chaŋ yuli boli maa ka a yɛli ti niŋ la achi yinta ka shɛli a ni maa ka ni. Bin kpi laati ka nyo jɛndeeta maa. Bin kpi ŋɔ. Nam pii maa sobili n ku bala o. Nyama TV maa chi zaɣisi nyɔ. La ilaha Bɔ niŋbu ka a niŋ ma shɛm? Hey Aman! Shɛnche, kamina! Aman! Wula nyama o ku biri man ba man biri eh eh wula wula. Sister Amanda Amanda. Musa ba fom ka yɛli boli n niŋ. Chɛ kumsi ka. O be kichin o tuɣiri wula. Sister yɛla n kabiya. Yɛli bo. Ma. Bɔni. Ma chaŋla soli loori maa nyɛla sarati. Inna lillahi. O kpiya.